Seguimos aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 6. 1. Alegrarse. Vy'a. Vy'a. Che sy ovy'a ome'ẽ chupe peteĩ jopói iporãva. Che sy ovy'a ome'ẽ chupe peteĩ jopói iporãva. Mi madre está alegre, le dieron a ella un regalo hermoso. Número 2. Allá en el fondo, amo huguápe. Amo huguápe. Amo huguápe oho ojohéi ijao. Amo huguápe oho ojohéi ijao. Allá en el fondo se fue a lavar su ropa. Número 3. Allí. Upépe. Upépe. Che ru he'i chéve epyta upépe. Che ru he'i chéve epyta upépe. Mi papá me dijo quédate allí. Número 4. Almidón. Aramirõ. Aramirõ. Lucy eho ejogua aramirõ almacéngui. Lucy eho ejogua aramirõ almacéngui. Lucy anda a comprar almidón del almacén. Mucha suerte con la pronunciación.